Calm down, 2026 kaloku ngoku zonke izinto kumele ziqale ziphele emoyeni masirephe nje kancinci manje yabo asambe nje yami iKZN yoyika sesifike siphimeni indima ekhwahlile ukwenini ngoboko ningikhuphe endimeni kanti ngapha ndibizo nigogoko ngoba ndisisithunywa xa nindifuna ndibosha yigobongo ngakathama kunye kwerep haya wentilongo ngisithunywa wentingathi mkhohlela intibongo mfunza lebhibhuli ngengqeke andiboni intirongo ukuba bendazile bendiyonbumbela inkomo somthongo zisu zakho noskuva man not these boys ukuba bendazile I would have brought them nice toys Sundowns ne-power line when predicting our scores hlubuhluma zizo mangcwabeni kukhutha umkalanzinzi sezila inqalathi zabo sobukhala kusiza imali encinci engafuna epokotho kwesithethe selawu sindijambase segoloza siyikhilile inkawu buzi ngamla hawu uzulu wothukile kwenza hawu ngala magama kwemili boy angayideserve ikhawu bangikhwela amaphawu wale rap okuchoboze hawu amandla kwegqubo ngunobangela wokuhlehla kwehawu bize ngoqamatha ziguqa ziqenge manikhalisa izulu ngumimatha zibumathimatha kayiqeqeza izulu nguminqatha misele senyatha ngumkhulu kwamkhulu bize ngempekane 1820 yadalwa amakhulu ansikwapesane sapha umhlanga ndokhazula nzulu ngapha ngizwa bangibulala imizwa kuyofathala insizwa kuyoshimbiza kamthakathi lusibiso libona kokundiza kumlilo wendiza lo angichayi ndiwubangile umdiza ngusibenda werap yisa nabo ndibakutandela isiza sex lead anishukumi man why ningashukumi hip hop masabe asabe hip hop songe andiniva hip hop asabe but ningunambe bezingikhokosile you won't blame it on the rest uyelungikokosile yimanifasela amaqabashisha